Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi añára din beci zoruri hóbor loi házir ói giyé, hás gorí onoráre ze din dec ókkolor babute ar hámla ókkol Iranor torfóttu goijjé dé, ar Amerikattú domki diyé, Iranottú domki diyé, Amerikaye direct ground force melittú hámla goríbo hoiyóre zin hotá ókkol hoiyé inor babute. Toi hás gorí foila cúruttu onorá zibá riportor mazé dekóra, ibá óilde Iranor noiya defense minister. Noiya defense minister ehón ibáre banai di félaiyé Iranor mazé, kiyólla foila ze defense minister zibá accíl, ibá mara giyé Israelor hámlar mazé. Toi mara zonor zoriya noiya bodolle ibár nam óilde, ibá háli president e banai diyé dé. Iranor president e ibáre banai diyé. Toi hás gorí ibár nam óilde Sajid bin Al Raza. Mane Sajid bin Al Raza, Soiyod Sajid bin Al Raza. Ibá óilde Iranor noiya defense minister ehón. Toi hás gorí Amerikar dhoóñr dhoóñr zin senator ókkol asé, dhoóñr dhoóñr zin MP ókkol, ibá senator, bái ítarattú ki hoó só bái. Zibá Netanyahu de ar bái Muhammad bin Salmane bola zuriyóre Donald Trumpore mojbur goríyore beca beci hoónor zoriya Donald Amerikaye hámla ibá goijjé Iranor uore. Ki? Onorá to reporting fai félaiyó. Toi hás gorí ibár torfóttu hoódde ze Israele officially 72,000-or uore, 72,000-or uore Folostini manúic mari félaiyé. Ér bútore beci maiyafuain de gura fuain. Ei Israelor Benjamin Netanyahur hotá loiyóre de, zibá Muhammad bin Salman, ze niki dictator, zibá decór maincé ítar hotár baáre soli nofaré, aijja lagatar mazé gorát asé, decór maincé ítar loi cánti nofar, ítar hotá loiyóre, ítar hotá loiyóre de, baade Netanyahur hotá loi zeddún manúic mari félaiyé, ítar hotá loiyóre president e Iran, ítara president ore hámla goríbolla hoiyé de, Iranor mazé cánti aníbolla. Mani, tará nize manúic ókkolore marer, tará nize manúic ókkolore cánti noder. Tará amotto Iranor mazé cánti aibolla buliyóre Donald Trumpore mani ki goijjé, jongolla thainne mani jong goríbolla buliyóre Donald Trumpore mani théille Iranor mazé mani ki goríbolla, leadership bodolibolla, baade freedom aibolla Iranor mazé. Te yián ki biccác lage niya? Yián ki mani biccác zade hotá, mani hotá hoitó sádde hondilla, Iranor mazé freedom aibolla buliyóre hámla gora bái ze dine zetará duizon asé, ítara duni zon, Netanyahu de Muhammad bin Salman, ítara duni zon maincóre zulum gorer, manúic marer, dóra gorer, tarár loi manúic cánti nofar. Te ítara Iranor cántilla buliyóre hámla Amerikare gora bái de yián ki biccác lage niya? Mani Amerikattú tarár hotá loiyóre jong nogora foittó hoitó sádde bái Amerikar dhoóñr dhoóñr MP ókkole, senator ókkole. Toi hás gorí video ammá beci zoruri hóbor asé, beci zoruri. Toi hás gorí Iranor zibá ki asé, advisor asé, onorá zibá agottú loi dekóra, ibár torfóttu hoiyé de, añára mani Amerikar loiyóre lamba time loi jong goríbolla buli añára toiyar así, en hoiyóre hoiyé bái. Mani añára lamba mani jong goríbolla buli añára age lóti toiyar óiya, en hoiyóre bái zibá advisor asé, Supreme Leader Councilor advisor asé, ibár torfóttu hoiyé. Toi bái hás gorí Supreme Leader bái fura zimma ibár uore di giyé, onoráre hámla no óibar agottú cúndor gorí explain goijjé, onorá añár hóbor zetará sai tará hoi faro. Ze ódode ibár hotá, ibár ham soler ehón, fura saf. Ibár torfóttu añára Amerikar loi lamba foijjonto jong goríbolla buli toiyar goijjá así, en hoiyé. Toi hás gorí re Donald Trumpor torfóttu hoiyé de, hóde añí taajjub ói giyói, añí kiyólla taajjub ói giyói hoilé, Irane hóde Arob dec ókkolor uore hámla gora cúru goijjé de, yíanolla buli añí taajjub ói giyói, en hoiyé Donald Trumpor torfóttu hoiyé. Toi Donald Trumpor torfóttu mani aró bout tarif goijjé nizor, mani endilla, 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 mani Arob dec hámlar mazé lamito saigil, toi añí lamito no dide, mani añí nize goijjum, tuáñrattú gora no foribó, enten bout kessú hoiyé, hoite hoiyé de hondilla beci taajjub ói giyói bái. Taajjub no óibo né? Ítara thaijjé de Supreme Leader mori giyé, kéla céc. Ar Supreme Leader mori bade kéla cúru. Hé? Ítara thaijjé Supreme Leader mori giyé, Iran surrender ói zaibo, kéla céc. Añára ziti giyé. Yate Supreme Leader mori bade kéla cúru óiye no óiye. Te buzó né zitte ni añára. Te tolla bái taajjub ói giyé. Toi hás gorí arekkán sobse beci dhoóñr hóbor aiccé de óile Jordanor torfóttun mani urgently elan goijjé de hondilla hoilé Amerikar embassy ttun mani embassy dhákottun ki ókkol endilla Jordanor manúic ókkol zin asé, endilla táke de óile taráre intu lori zaibolla buli, córi zaibolla buli hoiyé bái. Mani endilla ziyán ki asé, Amerikar embassy Jordanor mazé asé, mani yíanor uore Iranor torfóttu hámla gorí fare de yíanor dhoore embassy mani tórattóri háli gorí dibolla buli hoiyé, embassy háli gorí diyóre shelter zin asé, underground shelter mazé gúlibolla buli Jordanor torfóttu urgently dua di gorí elan goijjé. Toi hás gorí arekkán sobse dhoóñr hóbor, Strait of Hormuz ziyán asé Irane ekkuare close gorí félaibo, sáf gorí bondo gorí félaibo Strait of Hormuz ziyán asé bái. Onora Strait of Hormuz sinibálla onora arekkán sóbi só, yíanor mazé onora só lal guáñ diya ziyán gura gorí doriyar muk asé bái, Iran loi bazi óriya. Yían óilde Strait of Hormuz, yíanoré Iranor torfóttu kuare bondó gorí félaiye bái. Zettót mazé yíanoré bondó goijjé bái, onora yá bade sóiya. Ehón ziín ki asé, tel ókkol, ges ókkol ziín asé, iínor dam hoddúr bari giyé bái, asmanor uore cúna cáñdir dor zendilla, endilla bari giyé bái. Mani gura 35 gun na 40 gunor uore endilla tel de gesor dam Europor mazé endilla bari giyé bái. Zettunor mazé Irane kuare bon gorí félaiye, Strait of Hormuz, héntu tel ókkol, ges ókkol nelai loi zai no farer. Buijjó né bái na? Onora arekkán report só, yíanor mazé 300 foijjonto endilla tanker ókkol ziín asé, jaház ókkol bái, 300 jaház, buijjó né bái na, endilla tel loiyóre, mani ges loiyóre, endilla ki goijjé de bái na, eriya Strait of Hormuz or mazé bazi giyé goi de. Mani ekká zai no farer, ekká zai no farer, duror mazé tíya táikke, 300, buijjó né bái na? Toi onora ziín report dekó, bekkín onora dehái dim report. Buijjó né, endilla gorónor zoriya ehón sáf gorí somma bondó gorí félaiye, ehón bilkúl zai no farer bái. Endilla ekkán din zaibálla kucíc goijjé, inor uore Iranor torfóttu hámla goijjé. Inor uore hámla gorónor zoriya ar zaibálla bilkúl kucíc no gorí, Irane elan goijjé de, hondilla añára Strait of Hormuz ziyán asé, yíanoré sáf gorí bon gorí félaiyi, engori kuare elan gorí de bái. Ehón, accá, tai. Toi bái, házir report mutabek Donald Trump or torfóttu hoiyé, domki de, Donald Trump or torfóttu hoiyé de, mani ki goríbolla, mani Iranor mazé ground force asé de, mani Iran, Amerikaye fathait fare, engori bái hoiyé, kessú report or mazé 50,000 foijjonto Amerikaye endilla ground force ziín asé, inore félaibolla buli kucíc gorer, félaibo engori hoór. Mani ground force Iranor mazé meçittún operation solaibolla buli, hámla goríbolla buli 50,000 foijjonto force endilla Iranor ere félaibolla buli ore endilla Amerikar Donald Trump or torfóttu hoiyé, domki di. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, beci dhoóñr hóbor. Toi bái, hás gorí onora só, Amerikattu jong zibá Iran loi jong gorer, yá beca beci moónga forit fare. Jong beci beci Amerikattu sirif military sis luksan, beca beci thiañ foicá luksan óibo bái, beca beci hátiyar luksan óibo, kiyólla engori onora só report mazé hoiyé de, beci dhoóñr report bái, yíanor mazé hoór de Amerikar million million thiañ, 2 million, 3 million ola air defense system ziín bái rocket asé, ín uggúa 2 million or uore fore US dollar. Ín bái, ín fire goríyore Irane banaiyé de 20,000 thíka dollar. Uggúa Irane banaiyé de 20,000 dollar thiañ. 20,000 dollar thiañ diyóre banaiyé de drone ore maribálla buli Amerikaye zibá oçá rocket fire gorer, ín uggúa 2 million. Toi bái, Irane hoddún drone giya goijjé, inore hoddún mari uñicce. Toi bái, fottí uggúa drone or mazé 2 million thiañ dóra zargói de, Iranottú zade 20,000 dollar, Amerikattú zade 2 million dollar thiañ. Toi bái, tóile Amerikattú beca beci luksan, beca beci mani, ki hoit fare, jong iyar mazé beca beci illa luksan hoit fare, thiañ foicá ar defense system hátiyar loi beca beci luksan hoit fare. En hoi roi. Toi bái, házir arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái. Hás gorí Amerikar torfóttu dawa goijjé de añára hoó de 1250 cán zagar mazé hámla goijjí engori hoiyé. Mani giyé de illa 48 góntar bútore, dui dinor giyé de 48 góntar bútore añára hó házar bái, sorry, 1250 cán zagar mazé target gorí gorí hámla goijjí engori bái Amerikar torfóttu dawa goijjé. Toi bái, arekkán hóbor óilde, Amerika ar Israel loi miliyóre bái Iranor mazé endilla fañssán foijjonto dhoóñr dhoóñr hospitalor uore hámla goijjé bái. Hoán fañssán medical hospitalor uore hámla goijjé. Ítara bóle insaniyotolla bóle ham gorédde bóle. Iranor uore hámla gorédde Amerika de Israel. Fañssán hospitalor uore hámla goijjé bái. Gura hodún manúic, public manúic mari félaiye. Buijjó né? Ítara duniyar moddé hoódde Irane public manúicor uore hámla gorér, endilla public or zaga ókkolor uore hámla gorér, shelter or uore hámla gorér, engori hoór. Kintu bái, ei Israel de Amerika Iranor mazé ehón 500 foijjonto manúic, public manúic mari félaiye bái. Toi bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor, Iranor IRGC r torfóttu elan goijjé de añára hoóde hátta foijjonto ducmonor drone ore añára mari félai di. Hátta foijjonto ducmonor drone ore añára mari félai di félai. Toi bekkín loi zomaile endilla 2900 foijjonto totally añára endilla Amerika de Israel e mani Iranor ikká fire goijjé de endilla drone ziín asé, inore añára mari félai di engori bái Iranor IRGC group or torfóttu dawa goijjé hoó 2900. Toi bái, hás gorí Iranor foreign minister bái onora só hóbor kuredde ziín asé, 160 zonor uore foijjonto ze maiyafuain mara giyé bái, hostelor uore hámla gorón zore, ín ola bóle mane só hóbor kujjé de, ínore share gorí Iranor foreign minister torfóttu buzáibolla saádde, onnanno gorí fura duniyaire Israel Amerika miliyóre public gura maiyafuain, morotfuain, iskulor uore hámla goijjé, hospitalor uore hámla goijjé, yíanore buzáibolla bóle onora só hóbor ziín asé, ínore Iranor foreign minister nize bade share goijjé bái. Dekó na onora hóbor bái, 160 zonor uore sirif ekku hámlar mazé bái, iskulor hostelor mazé mara giyé maiyafuain. Buijjó né, ítaralla bóle hóbor kujjé de só bái, onora hoilla gorí hondilla taajjub lage. Toi bái, házir Iranor ze foreign minister asé, íbar torfóttu beca beci dhoóñr statement jari goijjé bái. Cúndor za hotá hoiyé bái, hás gorí ki hoiyé hoilé, toi zibá lidar mara giyé, íba mara zonor zoriya mani sirif Iranor bútore manúic no, toi íba uggúa sirif uggúa political lidar no, íba uggúa dórmo lainor yó lidar. Political lidar no, íba asól mesal sirif president, íba dórmo lainor yó moulovi sáb zendilla mesal lidar yó. Toi íba political lidar no, sirif íba dórmo uggúa lidar. Toi zibáre manúic ókkole sirif Iranor bútore muhábbot goré de no, alok alok zagar mazé manúic ókkole beca beci muhábbot goré, en gorí Iranor ki zibá asé, mani, toi zibáre niki Amerika Israel zibár hélaf ki gorí félaiyé, mari félaiyé, toi yián ekkán beca beci dhoóñr crime goijjé, toi íba óilde regional crime, en gorí hoiba. Elakar guñça dhoóñr crime, kiyólla hoilé fura duniyair musolman ókkol zin asé, ziín zibáre support goré de asé, ziín fosón goré de asé, íinor hélaf crime goijjé de Amerika Israel. En hoiyóre bái hoiyé, beci dhoóñr statement óiye yián. Kiyólla hoilé, zin elakar uore hámla gorér de asé bái, zaga inor mazé alok alok zaga, hás gorí eçé foijjonto bái añára hoilla muhábbot gorí bái. Fura duniyair musolman bái, íbar takotoré buzí faijjé, íbar himmotoré buzí faijjé. E hoilla muhábbot goré. Iran foreign minister hotá yián buzái sádde. Iranor supreme leader mariyóre fura beci dhoóñr crime goijjé yián, regional crime goijjé, en gorí dhoóñr crime goijjé elaka. Fura elaka mazé manúic ókkole muhábbot goré fura duniyair mazé. Te dhoóñr crime goijjé tolla en hoiyóre, mani íbar torfóttu en hoiyóre statement jari goijjé, mani endilla te añára zin hámla gorí de asé agagura, te añára to agagura hámla goríbar ki asé? Hók asé kiyólla, Israel Amerika ziyán crime goijjé, yián beci dhoóñr crime de tolla buli en hoiyóre hoiyé. Toi arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái nuclear or babote. Toi hás goríyore zibá nuclear chief asé Grossi, ítar torfóttu hoiyé de, mani, military action or zoriya, mani military action or zoriya, mani Iranor zin ki asé, nuclear asé, iín solve no óibo, iín hótom no óibo. Kiyór zoriya? Military action or zoriya iín hótom no óibo bái. E Kiristan ite beci alti falti hotá ókkol hoór bái, ítar zoriya beca beci zon ókkol soler. Te ki gorá foribó? Military action or zoriya ki hotá hoó foribó, hoói sádde no. Ite hotá hoibar hotá hoódde no. Ítar niyot mane arekkán, buzó né bái na? Ite hotá hoiyóre cán goré, hoói sádde no. Military action loiyóre ham no óibo, ki gorá foribó, hone hoó ite hísab mane ite cántir hotá hoó de endilla nái bái, ite IAEA chief de ite atomic energy mani nuclear or chief banai di tará, iín cek goríbolla, iín no bana, no bana cek goríbolla raikké, kintu tar bútore insaniyot bilkul nái bái. Toi bái hás gorí British or torfóttu át tuli félai bái, keén át tuli de hoilé British or torfóttu hoiyé de, añára Iranor, Amerikar de Israel mile zibá hámla goijjé, íba mane añára bilkul join no ói, mani añára hámla no gorí Iranor uore, sirif añára uñcí de. Mani ki uñcí de, Israelor uore hámla goijjé, Amerikar base or uore zin hámla ókkol goijjé, British or base or uore zin hámla ókkol goijjé, sirif añára iínoré uñcí de. Añára bilkul Amerikar de Israel e zibá hámla goijjé, íba mane join óiyore Iranor mazé hámla no gorí en hoiyóre bái, zibá Prime Minister asé British or, ite parliament or mazé MP ókkolor muúntu ite nize statement mazé hoiyé, añára dekó de, statement mazé ítar torfóttu hotá yián hoiyé. Toi hás gorí arekkán hóbor óilde Iranor foreign minister zibá asé íba, zibá Afganistanor foreign minister asé íba loi fúnor mazé hotá hoiyé bái. Elakar hálotor babote buzáiye, hálotor babote fusár goijjé hoiyé bái. Mani hálot zeén soler ín babote bekkúne fusár goijjé, kintu bái honókkán dec muúntu support gorí aiyé de, Iranoré sáñt di aiyé de endilla bilkul nái bái. Russia, Ukraine endilla kessú dec ókkol to mater de asé, tún añára condemn gorí, on gorí, en gorí hoór. Kintu bái hátiyar ókkol, iya ókkol, endilla mani kullum kola endilla muúntu aiyóre sáñt di de endilla honókkán dec bilkul dahá no zar bái. Toi bái hás gorí Spain ekkán Kiristan dec óileyo bái Spain hom dec, Spain or ze prime minister asé, prime minister íbar torfóttu hoiyé de Amerika Israel e zin Iranor mane ki goijjé, hámla goijjé, ínoré añára condemn gorí. En gorí bái hoiyé, íbar torfóttu aró hoiyé de Amerikar de Israel e UN or kanunoré báinge, international kanunoré báinge Iranoré ki goijjé, hámla goijjé, en gorí bái mane kanunoré báinge en gorí ki hoiyé mane endilla zibá asé íbar torfóttu hoiyé, te bái mane íbar torfóttu aró hoiyé de añára hámica cántir fúañti mane hoiyóre hoiyé. Mane añára hámica cántire sai de, mane Israel de Amerikar zin soler ín bon ói zouk en hoiyóre hoitó sádde, buijjó né bái? Kintu mane Spainor uggúa ki óibo adi óibo, torfóttu hondilla hoiyé, añára condemn gorí Amerika Israel hámla goijjé de yiánoré, en hoiyóre hoiyé bái, UN or kanunoré báinge, international kanun ókkolore Amerika Israel e bángi félar en hoiyóre bái, íbar torfóttu hoiyé. Toi hás gorí Indiar Congress zibá asé, íbar torfóttu bái Modi zibá Prime Minister asé, íte zahá sorkar soler, íte to hon kessú maitté de endilla dahá no zar bái. Toi kintu Congress zibá asé, íte tarár torfóttu bái beci cúndor gorí condemn goijjé bái. Iranor zin hámla goijjé, ínoré zibá Soyyod Ayatollah Ali Khamenei mara giyé bái, íballa buli beca beci tará mane duk, dilor bútore duk buzáiye bái hás gorí. Toi Ayatollah Ali Khamenei maranor zoriya aijja zong íba dhoóñr ói giyé de hoiyóre bái. Indiar zibá ki asé, Congress asé, Indiar party Rahul Gandhir zibá party asé bái, íbar torfóttun endilla Iranoré support goijjé. Iran Ayatollah Supreme Leader zibá asé, Supreme Leader mara giyé de, yián loi tará duk goré buzái. Toi bái hás gorí ore Pakistanor parliament or mazé yó Iranor supreme leader zibá asé íballa buli dua goijjé, duk goré buzáiye. Mane sup hoçé parliament or mazé báin. Prime Minister bekkún boiçók asé, zedún asé, MP ókkol bekkún asé, eçé íballa dua goijjé. Onora añí video deháiyum, kintu báin Pakistane ki goijjé hoilé Pakistan báin illa 16-17 zon foijjonto manúic mari félaiye Pakistanor bútoror manúic. Kiyólla hoilé zune Amerikar ofisor uore hámla goríbolla buli kucíc goijjé, illa maincór uore Pakistanor fóuse Pakistanor manúic ókkolor hámla gorónor zoriya 16-17 zon foijjonto manúic mara giyé báin. Tói házir Pakistanor parliament or mazé Iranor supreme leader olla buli dua goijjé, onora video asé. اسلامی جمہوریہ ایران کے سپریم لیڈر حضرت، کائنڈلی تشریف رکھیں، اس میں پوائنٹ آف آرڈر کوئی نہیں ہوتا۔ اسلامی جمہوریہ ایران کے سپریم لیڈر حضرت آیت اللہ خامنہ ای، جو کل اسرائیلی حملے میں شہید ہو گئے، اور برادر اسلامی ممالک سے دیگر شہداء، جن کی حالیہ حملوں میں شہادتیں ہوئیں، اسی طرح ہمارے ملک میں فتنہ الخوارج کی دہشت گردی کے خلاف جنگ میں جام شہادت نوش کرنے والے ہمارے مسلح افواج کے شہداء کے لیے فاتحہ خوانی کے لیے میں میاں نعمان صاحب، آپ کو گزارش کروں گا، حافظ نعمان صاحب۔ مائیک کھولیے۔ والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم اغفر لهم وارحمهم ولا تعذبهم وأسكنهم في الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. Tói hás goríyore Iran, Israelor Prime Minister zibá asé, íte báin zin hámla goijjé zaga ókkol asé, ínor mazé giyé, ínor mazé zai baade báin, ítar torfóttu mara ibá tin lombor, ya 3 din soler hoóde operation solaidde. Tói añárar operation zagói kamiyab ór hoóde Amerikalla añáre miliyóre hoóde hámla goijjé, añáralla bóli zin hótara ókkol asé, Amerikalla, Israelalla, fura duniyalla bóli hótara, Iran hoóde fura duniyalla bóli hótara hoóde. Ítara bóli añára hoóde fura duniyalla bóli hás gorí de, sirif añára nizolla gorí de no, mani fura duniyalla bóli hás gorí de bóli. Iran bóli fura duniyalla hótara. Asóle báin fura duniyalla hótara to Israele na. Hé, Israele na gura Asian decor mazé aijja hámla gorí, ar Folostin manúic ókkole genocide gorí gorí aijja 100 bosóror uore ór, hé? Israel honikkálla hótara no bóle. Israel Amerika honikkálla hótara no. Ze Israel Amerika ziyót fai amma hámla goré, ziyót fai amma, kintu Iran bóle fura duniyalla hótara. To Israel de Amerikaye miliyóre sirif Israel de Amerikalla bóli hás gorédde no bóle, fura duniyalla hás gorédde bóle. Keén laiggé te? Hé? Ze 2 lak foijjonto Folostini manúic ókkol mari félaiye báin. Officially report hoito 2000 báin. Kintu añí officially report ibá no mani añí. Bilkul no mani, bóle body lac mora faiyé din hoito giya de. Lac mora no fa din bekkín gonile motor 2 lak foijjonto Folostini manúic ókkol Israel de Amerikaye báin mari félaiye Gazar mazé. Buzó né báin, Lebnanor mazé hámla gorí hodún manúic mari félaiye. Tói báin, hás gorí onora video zibá uggwá banai upload gorí félaiyi. Fuañitta onora video ibá zai hámaka saiba, video mazé hámla video ókkol, report ókkol, serious serious hóbor ókkol asé, beci zoruri hóbor ókkol asé. Tói in bekkún añí onora foila video zibá asé, ammar hoi félaiyi. Tói onora video ibá zai hámaka saiba. Buzó né báin, hás gorí kessú report ókkol ammar endilla hóbor aiyé de, Iran loiyóre Amerika loiyóre mani hotá hoibolla bóliyóre endilla duni mikkáttu razi óiyore sareng hoddin loi report ókkol fair. Kintu báin, onora foila video zibá asé, ibá ma hoi félaiyi, bilkul Iranor zibá advisor asé, ibáttu bilkul mana gorí di félaiye, bilkul añára hotá hoibolla razi nai, engori hoiye. Kintu Amerikaye propaganda soladde uan decor maincór muntu. Uan propaganda ni añára hámla kamiyab óiye, supreme leader mara giyé, Iran surrender ói zargói. Toi añárar hámla kamiyab óiye, decór maincé yián buzáibolla sar. Kintu báin decór maincé buzí faijjé, supreme leader mori baade ze mamela gín soillé, kintu supreme leader moronor baade soillé de. Buijjó né? Kintu Iran honókka hotá hoibolla razi nái. Honó mikká hotá hoibolla bilkul razi nái. Kintu báin endilla fúna zar de hondilla Iran razi óiye, endilla hotá ókkol fúna zar. Buijjó né báin? Kintu Iranor beca beci luksan óiye báin. Iranor beca beci luksan óiye. Amerikar de Israel lagatar aci foijjonto Iranor lagatar hámla ókkol asé, gorát asé báin, hás goríyore. Kintu Iranor gín ósibolla bóli sirif Iran asé de báin. Buijjó né? Kintu Iranor uore hámla gorí dile ósibolla sirif Iran asé de. Irane hámla gorí dile Arob dec ókkol, endilla British, buijjó né báin, aró Germany, tarar endilla Fransor aircraft carrier ókkol, Mediterranean Sea asé de, eçé asé, tará ósir báin. Buijjó né? Yá baade yó Israelot foredde óile íba luksan ódde. Toi báin, gura Europe, Arob miliyóre zodi Israelore basar dóile, Buijjó niya? Toi Irane zeddún hámla goré bái, édun bekkún zodi nousi zodi foittó, buijjó né bái, onora hon hál ói zaito. Hísab dó gorá no foittó bái. Toi osonor zoriya Iranor hámla eddúr ki no farer, kamiyabir sáte fori no farer, zedún fora forer, edún no forer, goli goli forer dé. Toi en video bólde, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video bari share goriba, channel subscribe goriba. Toi en beci beci important hóbor, en zana forer, sare halot hoilla soler. Ar video bari share goriba, channel subscribe gori zaiba, beci comment gori zaiba. Assalamu alaikum.